batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. 24 Breaking News Group or murubbi ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mottor bái bála asó buli hoóre. Añí yián tukkán message icára di diya 4 minit 34 sekend. Eçé hotá hoódde manúic yó onorá abase sinnó na manúic ibá honnúa. Manúic ibá ye, e message yiánor uottú yián ekkán Burmese leká Maungdaw Daily News or ekkán hóbor asé, yiánoré torjoma gorédde. Foila cúrur maze ziyán Gunafarattu dase Mog bagi ókkole dómki diyé de, Gunafarar maze tuáñra farattú manúic zogói, Rohingya ókkol, zodi no zodde óile, zará fai taré guri guri diyum. Gunafarar maze dase ttu neiliyóre asé, bilor maze taré rambu mari roiyé. Buzónne? Te yar baade, yián hotá borabor hoiyé. Yar baade óite eçé ziín lekkín ekkán no hoó manúic ibáye ki hoó dóijje? Hoóde ARSA re bad de dile ótte yí. Baade ARSA ziín support goré hín tái faribó, ar gún dógo yían hoiyé hoiyé. Aró wagaira, wagaira, wagaira hotá ar Naicong. Ar Naicong or maze asé hodún manúic accíl, ar hodún asé, ARSA support goré hín tái faribó, no goré de hín dógo yían hoiyé. Hoóde, ARSA r zoriya, en óiye, on óiye, hotá hín de eçé ekkán no leké. Hín de ekkán no leké. Foila cúrut Gunafarar hotá hoiyé. Toi yián hoiyére, er nisottú zendilla leikké. Gunafarar mutallek, Naicong or mutallek, Nesa Nuinge ki hoiyé hínor mutallek, Nesa Nuingore Mog bagir dase Kainzukaye attack goijjé de yar age, hínor mutallek, Nesa Nuinge ki hoiyé amoto Mog bagir Kainzukare. Toi er zendilla leikké hín no hobi. Ín no hoiyére ARSA re bad de de, ARSA re support gorí táke de, en de, on de, ARSA hoó de, ín de, en de, on de. Ín, endilla manúic, ínor zoriya Rohingya cánti no fadde. Mog bagi tar baf óiye de, Mog bagi engori zulum gorédde, Mog bagi tar ma boin engori zena gorédde, hotá hín no hoi. Íte barbar ARSA r uore, ARSA r hotá ze ekkán no leké de, ekkán nam uddá no leké de, ARSA r. Uggwá horof uddá no leké ARSA r. Tui ARSA, eçé ARSA r hóbor hoó de eçé, ARSA re hóraf banaiyére. Ín manúic, ín honó abase sinó no, tuáñra añí manúic íbare siní, abase siní, namó zani, bekkín zani. Manúic ínor zoriya Rohingya honó zone cánti no faibo, bazi ókkol, buijjó né? Eçé part part gorí lekí diyé. Gunafarar maze manúicore dómki diyé de, farattú dógoi, tuáñra zodi no zodde óile tuáñra guli goijjum, zará fai taré. Manúic Gunafarattú neeli giyói. Bilor maze thamu mari roiyé. Toi yar age Naicong. Naicong ottú endilla gorí dase dómki diyé, Naicong ottú kissú mane neeli giyói. Naicong mane to hoi fare beci bák tabbe ókkol. Yar age military o tabbe gorí goijjé, ehón Mog bagire tabbe gorí goijjé. Buijjó né? Toi kissú mane dómki mane neeli giyói, ar kissú manúcore, maincé Mog bagire dase, bóma gorí ere, tarare dase sainca gorí gorí, kissú mane tiañ di foicá di accíl de bútore. Hínore neeli de hoi abbar, tuáñrao neeli zogói hoiyére. Ekzon uddá no zaibo farat. En hoi farattú Mog bagi ókkol bekkún neelai diyé. Buijjó né? Te ín eçé leikké de. Te Nesa Nuinge ki hoiyé abbar? Hoóde Mog bagir ziín kélaf ókkol age leikkíl, Nesa Nuinge Mog bagi zulum gorér hoiyére, añí de onorare torjoma gorí dilam. Nesa Nuingore dase Mog bagiye, Kainzukaye dase attack goijjé. Misá hotá hín hoóde, hín hoóde, misá hotá hoóde hoiyére. Mog bagiye zulum no gorér hoi. Te abbar ehón Nesa Nuinge hoóde hondilla. Mog bagir Kainzuka tui yar age añáre attack goijjé ri. Mog bagi zulum gorí hoilam de yián or maze. Tui ehón ki hobi? Tottú ehón juwab asé né? Tui ehón ki hobi? Gunafara tuáñre duñrai zaite hoiyé, Naicong tuáñre zaite hoiyé, Mog bagi duñrai de. Tará lutfat gorér. Yián or mutallek tui ehón ki hobi? Ehón misá hotá hoi ar mane, yián uddá leikké eçé. Ar Gunafarar maze 73gán bóle gór accíl, 500 zon manúic accíl. Ítarare dase farattú neeli zaite hoiyé. Hín ena eçé leikké de. Hín ena eçé leikké de. Hín no hoiyére, ARSA re bad de din honnúa leikké. ARSA support goré de, tái faribo en hoiyére hoçé leikké eçé. Hotá hín kela, endilla manúic ibá endilla ulta sida kela koumor dormiyanor maze dase fosad ókkol, fiyadana ókkol golai der. Fura Rohingya ókkole hotá báfi só zaibo yián. Burmese forijanot manúic, tal gorí manúic asé eçé. Maungdaw Daily News ottú ki leikké de onora fori só sai. Manúic ibá maté de 4 minit 34 sekend message yiánor uottú yián leikké. Ki leikké de só sai. Ibá hoóde hotá hín eçé ekkán leikké né. Bana sirif Gunafarar hotá ekkán hotá hoiyére ibá ye. Naicong or uzu tani giyói, ibár farar uzu tani giyói. Naicong hoóde fara yián aijjar hóraf no. Military zomanat military tabbe gorí zedún asé bekkún Naicong ottú. Bála manúic tái, bála manúic hoóidde no. Buijjón né? Naicong or maze ziín yar age sorkar manúic ókkol ziín mane buzí ókkol, elandor ókkol accíl, bekkún military tabbe ókkol. Ín beci beci military loire, sainja gorí gorí, bóma gorí gorí maincóre zulum goijjé de asé. Buijjó né? Étolla de aibá jildi. Te ehóno Mog bagi loiyóre, boma gorí manúic hodún eçé accíl. Mog bagi fara uçí de dómki di di yar age fúinno, maincór muntú. Te kessú maincé Mog bagi loi dóde agor dhílla militari zendilla boma goijjíl, yían Mog bagi loi boma gorí kessú manúic eçé accíl. Híinoré dómki di zaibo illa. Héçe ARSA r honó kessú baza nái. Manúic ibá thaniyóre ARSA r loi zargói. Manúic iínor zoriya fura Rohingya koumor cánti no fade bazi ókkol. Abas sinó na manúic ibáre honnúa. Añí bekkún zani, ibár Abas óiye sinni, ibár namó zani, baf dadar namó zani, ibár hom barari no sini añí. Nang ki manúic ibá. Buijjó né? Eddur hoilé onora siniba, añí nam hoibálla no sai. Endilla manúic iínor zoriya Rohingya koume cánti no faiyó, mumkin no faibó. Buijjó né? Iínor hotá no fúnibolla añí hoi de. Tuñí torjoma goró, torjoma no goríba. Ehón hoiyóre tuñí koumoré de asé, ere ziín no laikké, ziín no hoó, iín hoiyóre ki koumor zominor maze ki hoitó sódde tuñí? Sód goríbolla sódde né? Tuáñrare Arakanor zominot no gosó zone lati mari asmanottú nelai diyé de. Bodmac ókkol. Zena gorí farattú de, tor fara maincé hoó de. Zena gorí ókkol. Koumoré tuáñra ki bála hoó, ki hoitó sódde? Koume tuáñrare no sine, buijjó né ki? Wallahi lazim, e manúic iíne, endilla manúic zedún asé iíne, koumoré cánti no sai tará. Koumoré cánti tará no sa. Iínoré Rohingya koume Rohingyar zuban loiyóre iínoré juab de din, bála de de. Rohingya zuban hoilé buzótto. Rohingya koum añára no zani sai, Rohingya zuban añára no zani sai, hoi no faridde. Buijjó né? Iínoré Rohingya zuban loiyóre juab don sa. Cúkran báiyain, bura no maniyó, beci dur lagiyé ibár hotá iín fúniyóre, ziín ere no lage iín hoó de yían olla buli.